gusira kwagacha ikirisia kia Manga gotoka se ward ya Manga bunge ya Kitutu Masawe County Nyamira nigo bono muigoyo oikiranwa na barai ao hegati yabo Omoske Patrick Osero hoyo koria ekerugo kyobo governor county ya Nyamira Mheshimiwa Walter Chanwa na bwigo mu MCA we ward yesise Josiah Mange hamwe na barai bande abaria kuboria abananchi koba no botoero na bwigo kwene kyangweso kebaraso bunge kumusira Dr. Fred Matiang'i asekangaye yokorigie kerugo ky'oburai bwensa sobochore bono mwako gocha Sophie Igara agotumanya senchera yoboikirano Sikuria rero omuchango bwo gusira kwagacha ekirisia kia Manga Catholic gegotoka ime ye ward ya Manga ebunge ya Borabu county ya Nyamira nigo okorekana rero omuyigo uyu obagogoikiranwa na barai ao egati yabo omubunge Worogongoro Patrick Osero MCA we ward yesise Josiah amo noyokoria ekerogo kyobo governor bwa Nyamira Walter Chanwa. Osero nigo agikeria umubegu bagendereta kwene kigwa ime yense ya Kenya obwo manyikarite buna gunizi asate babuna eganga yakero omuntu nokoraria omorembe nakoba kirori w'abantu bweriroba ria gusi nonya n'abantu ba Kenya ngima anemo no buna tugererete obochore bonene lakini egentokeri ya Kenya ga nigo kuchiguru majibure chiguru gunizi digamba tabia wangamami. If we don't watch out tutaro chibuya kwera na 2007 2008 naboya azete iga monta banaina Chanwa oyokoria ekirogo kyobo governor bwa Nyamira nigo ene kyanga magenderero tarabaga korekana ase county Nyamira abu asaru gosaba gocha somo governor uyo kwene kyanga ngokorerare abanyamira amagenderero nabono nigo arwa esegeto gocha ase abaremi kwegokeria oboremi na gwancha oboremi ekyageranga nabwo boraba konye chinga kibune chiga na konyora na korika abantu batabuati gasi imeyense ya Kenya. Para o facilite oboremi chingeni chiombe chingoko indira segama amali oro segata indira segama amache boja sinyomba indira segama korosi chiro na go facilite trade indira segama na security through street lighting and many others indira segama asabe ya ikosa bidevyo nsubwa mweweterera ngaikocho Abwesi barua ogosaba gochia asekero omuntu utarabwate kura wesokia na konyore kura rinde gocha gochora abarai ba magenderero aso mwaka ogocha tutagitoomorembe especially kwa bantu turi kodara tutagitoomorembe na eno morembe uyu tobote ngaki omugutwara morembe ake utari support Matiang'i tutagitoomorembe na ni tutagitibatiana Ngoripoteria egetesini kiga yensoko kureiga ase ward ya Manga ebunge ya Borabu county ya Nyamira nkoro kwa Sophie Oigara.